Yián dehá zar, beggúne perecani gorér de yián dehá zar. Ekkán ciz mor zehénor mazé forer de, aijja zibá uggwá onusthan goijjé Bangladecor mazé, 3 dinor kemp diya de zibá uggwá sommilon gorér Rohingyalla buli, ibá yó óite fare duniya hórkotor mazé aibó. Incállah hórkotor mazé aibó. Kiyá héen hoilé, ere Rohingyar horokat iín dekí duniyaye ekkán yián buzíbo de, itará zodi bisar no fadde óile, itará zodi bisar gorí no dite óile, óite fare itará ehón Arkanor mazé hámla goríbo. Ehón Rohingya ek fokkó óiye de yián dehá zar. Duniyaye ehón bábibo. Mog Borma eto fena fena eto de ager. Onusthan ibáye Mog Bormare beci dhoóñr perecani félai diye ekkán, ar ekkán duniyawalare sócor mazé ani diye. Ibá kar sababe óiye, zibá Doktor Muhammod Yunusor matahate kamiyab óiye, 8 bosór baade. Otóco saáte ibá Cek Hasina kómotar thaimot gorí faitto, kintu no goré. Tóile buzá zar de Doktor Yunus sábe ziddúr fare eddúr kucíc gorí zar Rohingyare hók dibálla, Rohingya decór Rohingyare ferot dibálla. Ekkán. Ar ekkán dehá zar de aró kúci hotá, zibá añárar Amir sáb ziyólor mazé fori asé, ibáre mukti sai, ibáre mukti sai buli hoi ze ekkán dabi gorér eto boro sommilonor mazé. Tóile yián diye buzí faribó de ki duniyawalaye manúic ibá hono terrorist no, hono uggwá sontrasi party no, ibá uggwá party zibá self defense gore de uggwá nizor hókolla, Rohingyare genocide goijjé de híyanolla buli uggwá party noile de ibá leader, ibá hono terrorist party o no, ibá hono dahait party o no. Yián di híyano buzá zar. Eto boro sommilonor mazé zodi mana tákito, híyala goitte añára kini félailam de hísabe maincé tolla badde, hono giya party de asé, bot wagera, sembot wagera lagai no fariba, gat di no fariba, feni no fariba, dik dabi daba gorí no fariba, sembi hono gurubor nam diya de, ene guru koile kini kudu na, ine munafek ókkol koi diye buzá zar. Eto boro sommilonor mazé zehón hortal gorí dabi daba zanait farer, Abu Ammaror mukti sai, Abu Ammaror mukti sai buli hoi ze uggwá dabi zanai farer, ibár zoriya bout kissú buzíbo duniyawala siyasot ókkole. Bangladecor government ye buzíbo de ki Abu Ammar hoilé ibá waki uggwá self defense goríya Rohingyar fokke hókolla thiyaiye de, ibá hono terrorism systemor manúic no, en buli duniyawalaye ekkán bábibo. Yáni mojlis ibár dara motamuti buzá zar de bout kissú mumkin ziyada ói aibbo. Ziín siyasotdan, añára Rohingya siyasotdan ókkole ziín kissú Abu Ammaror uore ki nam hoó, agat ókkol lagar, kala dak ókkol lagaito kucíc gorér, incállah ar kissú no óibo. Ibáye beggúnore cancel goríbo dikká lager. Mumkin incállah Rohingya hók ó faibo, Rohingya dec ó faibo, endilla lager. Beggúne añára dua goijjum, Allah khair gorouk. Gom lar, beci kúci lar. Fottí ekká video sair. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Rohingya báiyain, murubbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Ó, aijja añárar Black Day, añárar zulum goijjíl de Mog Bormaye mili. Din ibáre añára yad gorír, kemor mazé maa boinainde neeliyóre. Beca beci din ibáre yad goródde dahá zar, Allaye onora añára beggúnore jezaye háir gorouk. Toi yián tó uggwá Facebook tulilam, Rohingya somaj hoiyóre Facebook page ibáre hár ek zone Rohingya báiyain óde óite gile ibáre follow gorí rakó. Kiyólla hoite gile, kemor mazé aksoriyot dahá zadde, Rohingya somaj, zibá asé, ibár torfóttu kessú mozlum ókkol elac wagaira wagaira, gorí no faredde ítarare elac ókkol, goródde yián lot fa giyé. Te acá gorídde onora Rohingya somaj Facebook page ibáre, follow gorí rakíba, taki beca beci báiyainde zani farouk, zani faredde óite gile kessú modotor mojbur, modot zibálla elacor zorurot mustahek íbaye elac gorí faribó. Táke page follow gorí rakón nan bála óibo fán mocuwara diya zar.